So, da, grüß dich zurück bei No Man's Sky. Wie du siehst, wir haben ein neues Schiffle. Ich war wieder einige Stunden spielintern unterwegs und hab uns Sachen rangefarmt und rangeholt, wisst ihr, diese repetitiven Abläufe. Du gehst a Stucki, dann grabst was aus, nimmst es mit, gehst weiter, grabst was aus, nimmst es mit, gehst weiter. Das ist, glaub ich, für Let's Play, naja, nicht sehr geeignet. Ich würd's mal kurz zusammenfassen, was alles geschehen ist. Wir sind jetzt in einer komplett fremden Galaxie. Wir haben einen Frachter, das hast du, glaub ich, eh schon mal gesehen in einer Episode. Der befindet sich aber außer Reichweite in einem anderen System. Das hat alles gelohnt. Derzeit ist ein Schiff unterwegs. Oder unser zweites Schiff, was wir da dabei haben. Die sind momentan unterwegs. Die dürften aber bald wieder zurückkommen von einer Expedition. Wie du siehst, ich hab ein paar Nanithaufen zusammengetragen. Ja, zusammengetragen. Ich hab halt ein bissel was entdeckt und gescannt und hab dann ein bissel was umbenennt und hochgeladen und dann ist das rausgekommen. Das ist vom alten Kontostand überblieben. Wir haben gehabt über 10 Millionen. Was jetzt auch dieses neue Schiff. Ja, jetzt zeig ich dir mal den Inhalt vom Schiff und Gepäck. Es sind einige Technologien mit dabei. Da müssen wir aber erst noch ein bissel ein paar Sachen besorgen. Kabelbäume brauchen wir noch einige. Da müssen wir was installieren. Dafür brauchen wir ein Kampfläuferhirn. Sag ich da, ist recht witzig. Wie ich das das erste Mal gespielt hab, bin ich draufgegangen. Mehrere Male. Aber das wirst du dann eh alles sehen. Mein Leiden dahinter, gell? Antimaterie brauchen wir. Dann haben wir da einen Phasenstrahler, den hab ich mir gerade erst geholt vor geraumer Zeit. Da hab ich nämlich wieder ein Notsignal gefunden mit einem abgestürzten Schiff. Und hab mir halt die beste Technologie, was dort zum Finden war, hab ich mir halt genommen. Ja. Pipi-fein. Und nun eine kleine, wie sagt man so schön, sagen wir mal so, der Exo-Anzug ist bis auf zwei oder drei Fächer voll. Tada! Schaut so aus. Frostkristalle und die Sturmkristalle, da hab ich mal einen Planeten gefunden, den hab ich auch Sturmkristall genannt, der ist in diesem System, wo wir sind. Wir brauchen die Sturm- und Frostkristalle später für etwaige Wissenschaftler, was ich mir erinnern kann. Kalzipilz, 1000-mal geborgene Datenmodule, verwendet für Bauen. Das müssen wir uns anschauen. Dann hab ich wieder 16 Stück von diesen leuchtenden Mineralien gefunden. Wo wir den Schas rauskriegen, gell? Das können wir verkaufen. Das brauchen wir für die Anomalie später wieder. Da kommt mehr dazu. Ja. Und ich würd sagen, das war's jetzt mal fürs Erste. Den Rest wirst du dann gleich sehen im Laufe der nächsten beiden Ausgaben. Ich hab das mit Absicht so gemacht, da wir, No Man's Sky ist ein sehr farmlastiges Spiel. Und ich hab mir gedacht, ich farm lieber jetzt ein paar Stunden herum, kurz einen Blick. Nasen juckt, ich ärger mich sicher noch. Da No Man's Sky ein sehr farmlastiges Spiel ist, hab ich mir gedacht, ich mach das gleich so für mich selber und dann können wir uns im Let's Play für andere Sachen die Zeit nehmen. Ein Planet in Not. Dazu kommen wir gleich. Planet in Distress, glaub ich, heißt die, das hab ich mittlerweile rausgefunden. Dieses gehört zum Frontiers Update, wenn ich mich nicht irre. Schau her. So, du warst, glaub ich, eh dabei, ne? Unsern Dude haben wir, glaub ich, eh gemeinsam umgebaut, gell? Ja, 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 ja. Also kann ich da nicht die, ui, da kann ich die Perspektive verändern, schau her. So. Das is unser Dude. Genau, mit seinen großen schwarzen Augen. Jetzt hat er wieder irgendwas gesagt. Ich weiß es nicht was. Das wird auf ewig ein Geheimnis bleiben. 10 Mille kostet es, wenn du deinem Raumschiff einen Platz hinzufügen willst. Wir schauen, ob wir später größere Schiffe finden. Wie du siehst, wir sind bei den Geks unterwegs. Ich find die kleinen Hosenscheißer ja so putzig. Ja. 70.000! Wurscht, her damit. So. Und nun gehen wir doch glatt ans Verkaufen. Das is auf der anderen Seite wieder mal. Ja, sicher. Mit Legasthenie gehste gleich ins Knie. So. Jetzt gehen wir das verkaufen. Dann haben wir da in diesem Sonnensystem haben wir sogar eine Mission zu erfüllen. Sage da einer. Gut, wir gehen jetzt mal was verkaufen. Und zwar Exo-Anzug, ja. Das Iredisit. Angereicherter Kohlenstoff. Ein verfeinerter. Weißt was? Verkaufen wir. Werden wir sicher wieder irgendwo kriegen. Ich weiß jetzt auch gar nicht, wo ich den her hab. Ja, Christi. Wirbelwürfel. Weg damit. Die geborgenen Daten, die halten wir uns. En Vy'keen-Dolch halten wir uns. Logisch. Magnogold. Weg. Die Köterbrunze weg, Herox weg, Geodesit weg, Lemmium weg, die Grantine weg, ja Christi. Dann haben wir Aronium weg, zersetzte Kompressoren weg, Anomaliedetektor, das machen wir noch. Das is nicht vergessen, dass du das gleich weißt. Geborgene Dings, das haben wir Kali 5000. Das sind ja Wucherpreise. Ah, schau, das Gek-Relikt. Da haben wir drei Stück gehabt. Ganz eine feine Geschichte. Dann ab ins intervenierte Inventar. Schau her. Putzig. So würd ich das machen. Weil jetzt siehst du nämlich, oh, jetzt siehst du oben gleich, was wir alles haben und kriegen. Tritium. Jawohl, brauchen wir. Wir haben ja keinen Sprudel mehr im Schiff. Dieses Gold kommt in den Frachter. Und das da halten wir uns. Das brauchen wir dann später, hab ich schon gesagt, für Bauen und so einen Schas. Und das werden wir jetzt verkaufen. Genau. Danke, Spiel, für dein Aufmerksamkeitsdefizitsyndrom. Warte mal kurz. Silber, nö, Tritium brauchen wir alles nicht. Schmutz. Aha, wurscht. Was hab ich jetzt machen wollen? Verkaufen. Genau. Iredisit haben wir weg. Die Kristallsulfide halten wir uns. Da geht's weiter. Aronium. Halten wir uns, halten wir uns. Magnogold. Weg. Die Brunze weg. Grantine weg. Herox weg. Geodesit weg. Lemmium weg. Gut, und das Gold kommt, wenn wir dann zurückkommen in unser Universum oder in unsere Galaxie, hauen wir das dann gleich in den Frachter rein und werden dann einmal schauen, was unser Frachter so an Missionen, Dingens, Bums, Bums, Dings erledigt hat. Das nächste. Wir werden jetzt einmal schauen, dass wir zu dieser Mission kommen. Nein, falsch. Falsch gedacht, falsch gedacht. Da war, mal kurz, muss da mal kurz uff. Grüße. Wir würden nämlich etwas benötigen. Wer bist du? Missionsagent Huieli. Oh. Piraten niedriger Stufe jagen. Nicht genug Ansehen bei Händlergilde. Super! I hau eich glei alle nieder, wirklich wohrer Herzt. Virtuelle Realität, Mineralien scannen. Mache ma. Da kenne ma sogar zweite mache. Weißt was? Das is alles schnell verdientes Geld. Ja. Kenne ma dritte mache. Kaufleute ansehen. Tödliche Kreaturen. 10 Kreaturen eliminieren. Na, weißt was? Mir mache die zwa. Da hammer eh einiges zu tun. Wir müssen jetzt nochmal schauen, dass ma für unser... Also dort. Das is das. Wart mal kurz, jetzt möcht i was schauen. Hyperantrieb. Ah ja, da kumme ma noch a bissel aus, genau. Dann brauche ma was für unser... Da. Quantumschläger. Is das besser wie unsers? 333, 3 zu 1000 irgendwas. Okay, wir haben auch schon a bissel mehr intervestiert. Ja, wurscht. Lasse ma so. Wir schauen jetzt einmal, ob ma vielleicht a bissel mehr Durchschlagskraft kriegen. Wir werden sie brauchen. Weil momentan hammer an Scheißdreck beinand, dir sag i's. Upgrade-Module, was hammer denn da? Wo hammer denn da, hä? Ja, du geile Sau. Plasmawerfer. Schaden und Radius. Blitzwerfermodul. Okay. Danke, Meister der Mütze. Du Budlinger, du Budlinger Sepp. Multiwerkzeug. Ach so, na, das hab i da herinnen, genau. Und zwar Aha! Kann nur sein, dass sich da irgendwas miteinander net vertragt. Aber das werden ma alles noch außerfinden. Dir sag i's. Gut, und jetzt ab auf diesen Planeten. Und wer weiß, was uns hier erwartet. Und zwar, es geht darum, ich bin in diese Galaxie gekommen, weil i mir gedacht hab, ich möcht mal was Neues sehen, gell? Ich bin da jetzt hergekommen, hab wieder eine Raumschiffsschlacht gehabt, wegen Piraten et cetera. Jetzt hat der, das Spiel ist zeitweise sensationell. Das will ich machen. Untersuche eine Notfallübertragung. Genau. Und wie du siehst, wir haben ja genug Missionen offen momentan. Ah, da. Wo ist denn der Planetowitsch? Oh Gott. Dort hinten. Na gut. Dann ab die Post. Was? Aber ich habe gerechnet erst. Ja, wirklich wohrer Herzt. Technologie aufgeladen. Supi. Na komm. Komm, Scheißi. Na, jetzt bin ich aber gespannt, was da auf uns zukommt, heast. So, ein kleines, Entschuldigung, ein kleiner Blick auf die Bedienelemente hier in diesem wunderschönen Schiff, gell? Und wie du vielleicht merkst, da geht ein bissel mehr weiter wie bei unserer ersten Mühle. Oder bei der zweiten. Ich hab uns sogar schon ein Schiff besorgt. Nur, da möcht ich dann so weit alles machen, von wegen Platz et cetera, dass ma eigentlich in dem Schiff, was ich uns besorgt hab, da über das Notrufsignal, da möcht ich dann schauen, dass ma, wie soll ich das jetzt sagen? Herzlich willkommen im Frontiers Update. Das ist eine dieser Siedlungen. Oder? Ja. Warte mal kurz, wir werden das anders machen. Nicht so schnell, mein Schiffchen. Wir werden das Schiff vorsichtshalber da ein Stückle außerhalb parken. Nueli. Oh. Annäherung an Außenposten, Status angreifbar. Okay, das ist nun für mich absolutes Neuland. Also bitte habt Geduld mit mir. Werde Aufseher und hilf dabei, die Siedlung zu erweitern. Triff Entscheidungen über Gebäude und Forschung zur Verbesserung der Stadt. Hilf den Bürgern dabei, ihre Dispute beizulegen. Sammle die wertvollen Produkte, die die Siedlung herstellt. Fortfahren. Was ist denn das? Okay, irgendwas. Ja, ich find das grad voll geil. Ja, schauen wir mal, was uns erwartet. Planetare Drohne Brok. Aha. Formuliere ein Gesuch, okay. Reisende Einheit. Tatatita, tatata, tatala, talatata. Diese Siedlung muss die Quelle des Notsignals sein. Was tun sie nur, hier ein Leben aufzubauen, das der rauen Planetenatmosphäre ausgesetzt ist, geschunden von den Elementen? Erkunde dich nach dem Notsignal. Bevor ich zum Sprechen ansetzen kann, höre ich das Heulen einer Sirene. Ein feindlich klingendes Summen erklingt über der Stadt. Die Wächter sind da! Hoppala. Muss ich das allein machen oder helfen die? Okay, das musst du alles allein machen. Ja klar. So. Da hinten ist noch einer, schau. Zwei. Dort is aa noch einer. Pugneum brauchen mer eh für unser Schiff, was ich da gefunden hab. Streitwächter ziehen sich zurück. Schläger, 15 Wächter zerstört. Das freut mich. Und nun? Betreten der planetarischen Siedlung. Ja, super. Und nu? Spiel? Die Siedler, Rettung vor den Wächtern. Ja, das freut mich für die Siedlung. Für mich natürlich aa. Aber wie geht's jetzt weiter? Mehr erfahren mit: Untersuche die Siedlung, sprich mit Überlebenden, um mehr zu erfahren. Okay. Temperatur stabilisiert sich. Aha. Ruh dich aus, was? Aber da muss ja irgendwo a Tür geben oder sonstiges, ich komm da net rein. So. Sag mir, du Zauk. Reisende-Einheit, bla bla bla, bla bla bla. Der Korvax summt voller Dankbarkeit für die Unterstützung. Doch sie sind ganz eindeutig müde und erschöpft vom Kampf. Wenn ihnen niemand hilft, fürchte ich, dass ihre Siedlung nicht mehr lange überdauern wird. Seinen Dank annehmen. Vielleicht kann ich diesen Siedlern helfen, die Position des Aufsehers scheint nicht gerade besetzt zu sein. Werde Aufseher der Siedlung. Suche die Siedlungshub-Schnittstelle, um die Kontrolle zu übernehmen. Zugriff auf planetarische Schnittstelle. Zugriff gewährt. Bewirb dich als Aufseher. 32 Bürger. Okay. Gebildete Bürger, Tanzen ist untersagt. Aha. Verwaltungsanfrage fürs: Errichte das Büro des Aufsehers. Cool, wir sind Bürgermeister einer kleinen Siedlung, gell? Cool. Büro des Aufsehers wird gebaut. Suche die Baustelle und beginne mit der Fertigung. Das ist da. Büro des Aufsehers. Material bereitstellen. 210 Silikonrosetten. Okay, die haben wir da hinten irgendwo. Haben wir gleich. Na gut, da werden wir in Zukunft auch in Silikatpulver investieren, damit wir das alles da machen können. Genau. So, jetzt hab ich mich so blöd draht da herin, dass ich gar net weiß, was da jetzt rausgeht. glaab, da irgendwo, oder? Also na, da, schau her, wenn mer so schun durch owwergraben, wie die Luchse. Na bitte, jetzt hammer's beinand. So, mehr da, genau, super. Hammer net im Schiff aa noch Silikatpulver? 127 hab ich sogar noch im Schiff drinnen, cool. So, wart mol ganz kurz, jetzt schau ich nur grad. 263, sehr gut. Schau her. Dann übertragen mer das in den Anzug und dann schauen mer mol. Ey, voll geil. Na, schauen mer mol, wie sich das entwickelt, das Ganze. Ich bin grad so richtig begeistert. Das gefällt mer voll. Schau her. Verbleibende Zeit für den Bau. Mit Hilfe des Büros des Aufsehers kannst du den Fortschritt deiner Siedlung bereitdingenskirchnen. Okay. Derweil kenne mer aber, wann's du willst, da hinten in den Berg, wart mol kurz, was hammer denn da? Oh, ui, Baby. Kohlenstoff kenne mer brauchen. Dringendst. Okay, Ferritstab, dann brauchen mer Diwasserstoff. So, was hat's da? Ich würd mer halt wünschen, dass Hello Games das Kampfsystem noch e bissel überarbeitet, weil das is jetzt schon sehr eigen. Also, keine Ahnung. So. Wow. Entschuldigung. Aha, fünf Metallplatten braucht mer. Ferritstaub. Na gut. Das Pugneum, da ma gleich da einer. Oder kenne mer's ins Schiff umtransferieren? Nö, hammer kein Platz mehr, glaub ich. Wurscht. Was brauchen mer? Ferritstaub, gell? Reines Ferrit. Reines Ferrit, Phosphor, Ferritstaub. Mir werden uns da jetzt einfach mal e bissel durchlümmeln. Wir brauchen's eh. Auch später dann noch. Mordit, bin mir gar net sicher, für was mer das brauchen. Ferritstaub. Sehr gut, Phosphor brauchen mer sowieso später auch für e paar Sachen. Weil jetzt kommt dann nämlich vielleicht schon der Augenblick, wo mer uns e bissel mehr auf andere Sachen konzentrieren können, als wie aufs Farmen. Das war mir eigentlich die letzten Stunden wichtig. So, so, da mache mer hin, da mache mer kaputt, da, da, dort, da, jawohl. Dort, da, dort, da, Ferritstaub, jawohl, Ferrit, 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 komm her da. Na, das kann nix. So, da. Den Kohlenstoff nemme mer noch mit. Reines Ferrit nemme mer aa noch mit. Kenne mer immer brauchen. Ah, herrlich. So, schau her. Die Geode zerstöre mer nochmal. Passt, da kriegen mer immer wieder was außer, das halten mer uns alles auf. Den Kohlenstoff, wart einmal. Diesen Kohlenstoff tun mer da her, damit es da alles ein bissel sei Ordnung hat. Obwohl ich eigentlich ein sehr chaotischer Mensch bin, das muss ich auch dazu gestehen. Das chromatische Metall tun mer da dazu. Ich glaub, verdichteter Kohlenstoff, okay. Jetzt bin ich grad ein bissel, was wollt ich jetzt eigentlich? Das müssen wir uns anschauen, für was der Schas is. Warte mal, das Gold haben wir, glaub ich, im Raumschiff eins. Ja, passt. Und ummi. Den Phosphor kenne mer da her tun und den Sauerstoff. So. Und das tun mer da her. Mordit brauchen mer später aa. Das wird so richtig morbid. Gut. Wir müssen halt dann später, ich muss nur schauen, dass mer, wart mal kurz, Natriumnitrat. Super, wo krieg ich jetzt Natrium her? Mal kurz. Genau. Dann warten mer da kurz, bis sich die Lebensanzeige unten, der Wärmeschutz aktiviert hat, dass der wieder voll is. Wie du siehst, wir haben ja nix, gell? Kohlenstoff haben wir im Exo-Anzug. Ferritstaub haben wir auch im Exo-Anzug. Uran lassen wir da, das brauchen wir dann im Container. Magnetisiertes Ferrit, Diwasserstoff, da haben wir auch da eine. Ich glaub, das haben wir da sogar, gell? Ja. Passt. In die Anomalie müssen wir und das möcht ich auch schauen, was wir da damit machen können. Ja, ich glaub, wir haben soweit einmal alles, was wir brauchen. Jetzt machen wir, fünf Metallplatten brauchen wir jetzt, da hab ich gesagt. Eins, zwei, drei, fünf. So. Ja gut. Ah, dauert wieder 1,5 Minuten. Ja, voll geil. Dann können wir uns auch dabei ein bissel umschauen. Wärmeschutz aktiv. Da können wir nix machen. Also das ist jetzt genau No Man's Sky, wie's eigentlich geil ist. Mir taugt das grad voll. Kein Schmäh. Mir taugt das grad voll. Zwar keine Ahnung, für was Solanium gut ist, aber das werden wir auch noch rausfinden. Was liegt da alles? Atomwaffen. Ich hab's ja schon immer gewusst. Dann nemmen mer uns da diese Munition gleich mit. Ferritstab könne mer brauchen. Oh. Higgs-Modus, na bitte. Oh, ich siech was, was du net siehst. Siehst du das aa? Da links. Oh, Minenlaser leer. Egal. Dann füllen mer halt einfach auf. Genau. Technologie aufgeladen. Kampfvorräte, so. Beutelgift. Na, Metallfinger wär mer lieber gewesen, dir sag ich's. So, ich glaub, wir können eigentlich die nächste Partie machen. Schauen wir mal. Material bereitstellen. Drei Mikroprozessoren. Kann ich die überhaupt schon herstellen? Nö. Klasse. Warte mal. Wir müssen ins Schiff. Wir müssen kurz ins Schiff und kurz auf die Raumstation. Weil ich hab keine Mikroprozessoren, die muss ich erst kaufen. Was? Wartungskosten. Siedlung hat Schulden. Also ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, das hat was. Wir brauchen, warte mal. Paparazzo-Feld. Wie nennen wir das? Wenn ich's nur wisst, wie wir das nennen könnten. Ich hab's. So. A New Dawn. Sehr gut. Aha. Wie nennen wir den Planeten? Hab ich schon eine Idee. Siedlungsabstelle A New Dawn. Sehr gut. Was wollt ich jetzt? Ah, zum Schiff. Und wir müssen Ich hoff, wir finden den Schas wieder. Wo is die Markierung da? Passt. Voll geil. Ah, taugt mir, gefällt mir. So. Ab zur Raumstation, dann müssen wir einkaufen. So, da jetzt san ma widder unterwegs zur Raumstation. Voll geil. Taugt ma. So, da, und nach einem kurzen Schnitt sollt ma eigentlich schon wieder da sein. Ich werd jetzt da beginnen, diese Reisen da ein bissel zu kürzen. Weil sie san ja doch sehr zeitintensiv, sag ich mal. Wenn du das da in einer Folg 30 Mal machst, dann is die halbe Zeit weg. Gut. Wart mal kurz. Was hab ich jetzt da gesagt? Mikroprozessoren brauchen wir, genau. Und was du aber noch net weißt, ich hab noch net mal bei unserer Siedlung aufgebaut. Nö. Da stehen ein paar Sachen und das war's. Aber ich hab mir zuerst gedacht, ein bissel was schauen, dass ma mit... Wart mal kurz. Machen wir mal, nehmen wir mal 15 Stück mit. Kabelbäume werden wir ein paar brauchen. Dann nehmen wir noch mal 10 Stück mit. Kostet uns jetzt zwar einiges, aber was soll's. Magnetischer Resonator. Natrium, Solarspiegel, hydraulische Verkabelung, ionisiertes Kobalt, ionisiertes Ferrit, Tritium, brauchen wir nicht. Verkaufen, zum Verkaufen haben wir eh nix, passt. Gut, hat er gesagt, gell? So. Wo is denn das jetzt da? Also etappenweise is das schon ein bissel blöder. So. Hä? Ah, da, schau. In 2 Wochen is Ankunft. Super. Oh. Nicht genügend Treibstoff, ja, dann tanken wir schon auch. So. Super, wir haben nicht einmal was mit. Hihi. Tritium. Hab ich kein Tritium? Das kann's aber nicht sein. Wart mal. Geode. Also nein, das letzte hab ich ja verbraten. Wart mal, wir fliegen mal in die Richtung und vielleicht kommen uns dann Asteroiden-Dingsbums. Super. Jetzt sind wir mitten im Universum und ja. Ah, schau. Sehr gut, da könne mer gleich unsern Hausbestand aa a bissel auffüllen. Gold, Tritium, Silber und die Hypercluster da, das is aa sehr intensiv und gut. So. So her. Na, da net. Danke. So. Dann brauchen mer da a bissel was. Ah, voll geil. So. Net? Ja, dann werre mer a bissel was umrahmen. Ah ja, schau, da is ja wirklich nix mehr frei. Hihi. Ummi. Ferritstaub hammer im Anzug, das tun mer ummi. Das Uran tun mer da her. Und das Gold tun mer da dazu. Genau. Ja, da müssen mer jetzt halt a bissel haushalten mit dem Platz. Ah, is ja wurscht. Also davon hammer momentan genug. Das tun mer aa weg dabei. Genau. Passt. So. Naja, ich hätt gesagt, wir fliegen einfach weiter, oder? Ah, den da nemme mer noch a Reih mit. Was mer haben, das hammer, dann brauchen mer uns später um nix mehr kümmern. Weil wir können nämlich im Frachter a Basis abbauen. Mich tät nur interessieren, das muss ich mir noch anschauen, in welche Richtungen, dass man seine Frachter noch ausbauen und die Fregatte erweitern kann. Das war nämlich noch interessant zu wissen. Weil was ich so gesehen hab, da gibt's was. Genau, das wollt ich machen. Weißt was? Da kriegen mer eh noch Gold raus, wie du im Hintergrund siehst. Tritium, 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 sehr gut. Silber hammer im Inventar, glaub ich schon. Bissel was zumindest. Ja, bissel was is da. Solanium. Ah, da können mer was herstellen später. Das is aa geil. Sehr gut. Siehst, jetzt, wo mer grad da sind, kann ich dir das aa zeigen. Also nein, das machen mer in unserer eigenen, in unserer ersten Galaxie so. Genau. Hey, dreh ich a bissel viel, gell? Wurscht. Also nicht genügend Treibstoff, gell? Nur so machen. So und so. Passt. Und geht schon weiter. Feindlicher Scan entdeckt. Wisst ihr was? Wir werden uns diesem Kampf stellen, genau. Warnung, Bedrohung geortet. Wart ganz kurz. Passt. Feindliche Wie viel, Mädchen? Wisst was? Unser Mädchen nennen wir einfach Anna. Genau. Weil sie hat ja aber a liebe Stimm. Wo müssen wir jetzt hin? Da. Na, komm her. Oh. Und wir haben wieder Ansehen verbessert bei den Gek. Da ist der Sturmkristallplanet, genau. Was haben wir da? Gerippter Planet, okay. Kupfer, Gold und Kobalt, interessant. Felsiger Planet, okay. Und da haben wir eisiger Planet, okay. Kupfer, Frostkristall et cetera. Gut. Jetzt müssen wir nur schauen, wo war jetzt der. Da. Nueli, genau, das ist der unsrige. Na komm. So, bis gleich. So, da. Ah, gespeichert. Herrlich. Das nehmen wir gleich alles mit. Weil wir werden später die ganzen Hydrokulturen nämlich auch brauchen, genau. Ich weiß halt auch noch, ich hab mir auch noch nicht schlau gemacht, wo wir unsere Siedlung aufbauen oder unsere Basis, unsere Hauptbasis, die müssen wir ja auch noch bauen. Da ist die Baustelle, genau. Drei Mikroprozessoren. Wie lang? 1,5 Minuten. Voll, voll geil. So. Kolonist Redanovice. Na gut. Mach doch keine Witze, Herr Redanovice. Und nein, ich hab überhaupt keine gute Laune. Ehrlich nicht. Ich hab so geile Laune heute, mir gedacht hab, ich nemm das auf. So, oder? Erhalte in deinem Büro den Auftrag für eine neue Struktur. Erteile, okay. Boah, ist das geil. Alter, ich werd gleich geil. Ich feier das grad voll. Verwaltungsterminal der Siedlung. Triff Entscheidungen für die Siedlung. Baugelegenheit ansehen, Status der Siedlung anzeigen. Das hammer schon gehabt. Bla bla bla. 32 Bürger, okay. Baugelegenheit ansehen. Salon genehmigen. Versorgungsmodul genehmigen. Baugelegenheit, Versorgungsmodul. Umweltkontrolleinheit Bau hat begonnen. Besuchen. Herrscher. Bringe reines Ferrit zum Bauort. Haben wir so viel mit? 427. Ja, du geiles Stück, du. Ich sprühe heut vor Liebe, ehrlich. Ja, aber tanzen wollen sie ja auch. Ne, okay. Ein Besucher ist in der Siedlung eingetroffen. Verwende das Verwaltungsterminal in deinem Büro, um die Besucher zu begrüßen. Ja, ich find das grad voll geil. Ich hab schon lang nix mehr in einem Spiel so gefeiert wie das. Besucher der Siedlung begrüßen. Unbekanntes. Das Geschenk von Arbeiter Gek. Geschenke austauschen. Oh. Ich find sie einfach so putzig, die kleinen Hosenscheißer. Ah, okay, da muss der. Okay, Status, wart einmal ganz kurz. Unkultiviert, reduziert die Bürgerzufriedenheit. Okay. Wir sind. Achso, ich muss auf das schauen. Siedlungsfunktionen. Dann sind wir eigentlich eh noch gut beinand. Ich find das grad sowas von geil. Entschuldigung, dass ich mich jetzt wiederhol. Alles läuft rund. Sprich mit Bürgern oder verlasse die Siedlung, um das Universum zu erkunden. Das Verwaltungsterminal benachrichtigt dich, wenn du gebraucht wirst. Neuer Disput in New Dawn. Schauen wir mal.